Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Keluarga Antoba. Di vlog kali ini kita mau makan somtam, makanan khas Thailand. Dan di sini kita udah siapkan menunya, kita tinggal makan. Dan ini benar-benar sayuran segar semua ya. Tapi sebelum lanjut nonton ke video ini, jangan lupa yang belum subscribe silahkan subscribe, di share, di like juga, lalu di komen agar video ini atau channel ini semakin berkembang dan banyak diminati oleh masyarakat luas. Oke, sebelumnya saya perlihatkan di sini ada daun kemangi, ada kol, ada kacang panjang, lalu ada kecipir, timun, tomat, pare, sawi putih, dan terong bulat. Oke, tanpa lama-lama langsung kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pastinya enak banget karena masih fresh semua bahannya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba keciput dulu. Mantap. Daun kemangi. Ini porsinya sangat banyak banget. Kemungkinan saya nggak habis. Tapi enak banget. Serius ini enak banget. Jadi somtam itu rasanya manis, pedas, agak asin dikit. Ada asinnya juga karena pakai cuka tadi. Seriusan ini enak banget.
Mantap. Ini parenya gede banget ya. Ini, tapi masih muda banget. Ini kalau yang belum tahu, ini namanya makanan somtam. Ini makanan khas orang Thailand. Kita sekarang nyobain makan parenya, guys. Enak, manis. Ini makanan sehat semua karena ini bahannya emang masih segar dan masih muda-muda bahannya. Ini kemungkinan besar ini nggak habis karena ini porsinya terlalu banyak banget saya bikinnya. Mantap. Pokoknya di subscribe, di like, di komen, di share agar channel ini semakin berkembang dan semakin diminati oleh masyarakat luas. Dan yang sudah subscribe di channel ini, saya ucapkan terima kasih banyak. Semoga kebaikan kalian dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Ini kita aduk-aduk begini biar bumbunya berasa semua karena tadi saya naruhnya di atas. Jadi kalau seperti ini itu merata bumbunya. Buat kalian yang pengen request saya bikin vlog apa, silakan tulis di komentar. Kita bisa bikin tutorial, bisa jalan-jalan atau bisa apapun. Yang penting kalian komen di bawah. Oh ya guys, ini juga ada mangga muda ya. Ini kalau di kampung saya bilang namanya pentil. Ini kalau buat lauk, buat lalapan ini enak banget. Mantap banget banget. Nah, oke, sudah dulu videonya karena ini kita udah kenyang dan porsinya emang kita bikinnya terlalu banyak. Jadi terima kasih yang udah nonton video ini. Saya mohon subscribe channel ini, dukung channel ini, dan jangan lupa komen dan di share agar banyak yang mengetahui channel ini. Oke, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.